Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Барыгытын Ньукуолун күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн биһиги сахалар тымныы кыһыны этэҥҥэ туораан күөх окко үктэммиппитин бэлиэтиир күн буолар. Хас ыал аайы алаадьы минньигэс сыта тунуйар, кус миинэ буһар, саламаат сырдьыгыныыр. Биһиги төрүттэрбит маннык бэлиэ бырааһынньыктарга күннээҕи олохторугар хайдах-туох иһити туттубуттарын туһунан биһиги музейбыт экспонаттарын нөҥүө кэпсиирбин истэргитигэр ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн мас иһиттэри билиһиннэриэм. Экскурсиябытын сахалар түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит мастан кыһыллыбыт чорооннортон саҕалыахпын баҕарабын. Манна эһиги көрөргүт курдук чорооннор коллекциялара турар. Чороон алгыска, сиэргэ-туомҥа туттар сүрүн иһиттэртэн биирдэстэрэ. Чороон диэн тыл чорой, чорот диэнтэн тахсыбыт эбит. Үксүн хатыҥтан уонна тиит мастартан оҥоһуллара, хайдыбатын диэн арыыга оргуталлара. Ол иһин маннык кытархай өҥнөнөрө. Бу тойон айах чороону тутан турабын, көрөргүт курдук элбэхтэ ыһыахха туттуллубут, кымыс кутуллубут үтүө мааны чороон буолар. Алгыска туттуллар чорооннор сэттэ эбэтэр 9 кэрдиис ойуулаах буолаллар эбит. Биһиги чорооммут 9 кэрдиис ойуулаах орнамена геометрическай хабарҕа ойуу илим хараҕа. Чороон көрүҥнэриттэн биһиги музейбытыгар үс атахтаах чорооннор көрдөрүүгэ тураллар. Маннык чорооннор сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта үөдүйбүттэр. Сорох чороон, холобура, бу киэнэ атахтара ат туйаҕа быһыылаахтар уонна ат төбөтө олордуллубуттар. Бу Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйүү бэлиэтэ буолар. Атын иһиттэргэ киирэбит. Манна биһиэхэ тэриэлкэ, суорат сүөгэй саламаат кутуллар иһитэ матаарчах, күөрчэх ытыйыллар арыы ууруллар кытыйалара, дьиэ кэргэн бүттүүн төгүрүк сандалы тула мустан олорон аһыыр иһиттэрэ кытахтар бааллар. Бу таас саҕа улахан мас иһит кытах, бэрт өрдөөҥҥү уонна элбэхтик эт хоторуллубут, собо миинэ буһарыллыбыт, сыата-арыыта ньылҕарыйан оһуобай иһит турар. Бу эмиэ биир дьикти көстүүлээх иһит баар. Түөт атахтаах иһит, хомойуох иһин, хантан, кимтэн музейга кэлбитэ биллибэт. Ойуутугар үүнээйи ойуута кыһыллыбыт, атахтара ат туйаҕар майгынныыр, иһинээҕи түөт атахтара остуолбаларга майгынныыллар. Бу иһити арааската табаҕы илдьиритэргэ туттубут буолуохтарын сөп диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Манан бүгүҥҥү экскурсиябын түмүктүүбүн. Болҕойон истибиккитигэр барҕа махтал, этэҥҥэ буолуҥ.